Ne? Doymadın mı gezinmää? Brakêrım seni çorbacı evdä saat 6-ya kadar. Hey, Bobik, nereyi kaçêrsın? Bir erä kaçmêêrım. Ölä, sayıklêêrım. Şansa, ne evdä oturêrsın? Bana yakışmêêr. Bän kaldım çorbacı evdä. Aa, ya seslä burayı. Gel bana musaafirlää. Kimsey mi uuratmayacek. Sän ne? Çorbacı taa avşama evä gelecek. Hadi, atla burayı. Ya ne işlär burdä? Büük diil nicä benim. Sän bir garip. Bu diil bordey. Bu çorbacının evi. İki oda hem imäk odası. Te orada yıkanmak odası. Gezin neredä isteersin. Sän ne? Ya bak. Da naşey? Süpürgä nicä süpürgä. Naşey sän annêêrsın bu yaşamakta? Seni hiç mi yoktur düüdülär? Taa naşey? Oy, naşey bunnar? Hep tik-tak, tik-tak. Onnar saatlar. Sän naşey, saat mı hiç görmedin? Görmedim. Ne için onnar lääzım? Bilersin mi? Onnar ölä bir iş. Annêêrsın mı? Saatlar. Onnar giderlär. Nicä giderlär? Onnarda sansın ayak yok. Nicä sana annadayım? Ölä deerlär, ani onnar giderlär. Ama halizdän onnar sallanêrlar, sallanêrlar. Onnar ne? Düşerlär dä mi? Sän annamêêrsın. Düüyerlär, sora da başlêêrlar urmaa. Bom, bom. E bu ne? Buzdolabı. Lääzımnı bir iş. Koyêrsın oraya sucuk. Da orada durêr ne kadar lääzım. Bendä o durmayacek. Bän onu tez. Piinir isteersin? Sorêrsın da taa. Osa köftä mi? Osa köftä mi? Ama ne taa çok isteersin? Hepsindän isteerim. İslää yaşamak sendä. Sendä var hepsi. Ölä dä var. Bän diilim gücenik. İsteerim köftä iyerim, isteerim hoşaf içerim, isteerim pençereyä bakêrım, isteerim radioyu sesleerim, isteerim günnärlän yatakta yuvarlanêrım. Çorbacım bişey demeer. Ne bana çorbacı? Çorbacıylan benim yok işim. Burada ne var? Hepsi benim. Masa benim, buzdolabı benim. Ne var buzdolabında, onnar da benim. Devirdik. Pek güç. Büük iş. İslää burada. Eter büün avşam sora. Çorbacı neredä uyuyêr? Ne soy çorbacı? Ha, çorbacı mı? Orada, hayatta, kilimciin üstündä. Seslemärsin, bän onu süpürgeylän, süpürgeylän. Dooru da yapêrsın. Человек собаке друг. Человек собаке друг. Это знают все вокруг. Это знают все вокруг. Понятно всем, как дважды два. Нет добрее существа. Лапу первым подаёт. Лапу первым подаёт. Волю нервам не даёт. Волю нервам не даёт. Ещё никто не замечал, чтобы хоть раз он зарычал. Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание! Giderim. Giderim. Şindi açacam.